Dwi'n clywed platypus. Mae smos. Troiadilobelys. Sir. Sean. Laugher. Hapus? Yeah. Right, diolch am hwnna. Oedd yn hwyl. Joyous i. Right, hello guys, what is happening? Shwt mae pethau? Croeso nôl i PopT lle gyda fi fan hyn yw Elin, fyddwch chi wedi gweld hi siŵr o fod ar y sianel Gemau Gamma. Croeso. Diolch yn fawr. Helo, PopT. Mae'n rhyfedd, camera gwnnw. Mae'n rhyfedd. Really hapus fod yma. Gwych. Diolch am gael. Dim problem. Cyn i ni mynd ymellach, cofiwch chi Tanysgrifia i PopT, roi thumbs up ar y fideo yma a gwasgu'r blwch notification. Okay. Croeso i'r fideo. So, yn y fideo heddi, mae gyda fi gêm fach i fi a Elin chwarae. A'r enw'r gêm yw... Nes i gofyn hwnna i ti, nes i anghofio. Nes i anghofio. SIALENS SIBRWD. So felly fyddwch chi wedi gweld hwn o'r blaen rhywle, ond basically dyn ni clustffonau bach. Fydd Elin yn mynd gyntaf, fydd hi'n gwisgo'r clustffonau bach, ac wedyn rai mawr hefyd, oherwydd sydd ddim eisiau i ti clywed dim byd. Dim byd o gwbl. O gwbl. Dim byd. Dim byd o gwbl. Dim siw na miw. A be mae fi'n mynd i wneud yw gweud enw rhywun enwog Cymraeg a mae rhaid i Elin ddyfalu, basically. Made sense? Pawb yn made sense? Methu clywed. So check o, ti'n gallu clywed unrhyw beth fi'n gweud? Elin? Mae'n gallu gweld fi'n neud hyn, like Elin! Dwi'n methu... Dwi'n gweiddi? Na. Oce. Dwi'n methu clywed chdi. Clywed fi nawr? Dwi'n gwybod beth ti'n dweud. Great! We're off! Y person cyntaf fi ddewis o Glynydd, wrth gwrs, Max Boys. Okay. Max Boys. Max Boys. Mark Small. Eto? Max Boys. Mae'n gwyneb ti mor le. Max Dwi'n Boys. clywed platypus. Mae smos. Max Boys. Max? Max Boys? Yay! Mae'n neud hymns and arias. Y car yna. Wel. O'n i'n meddwl oedd e'n legend i fod yn dig, smart. Pawb yn gwneud. Ti'n chi clywed fi? Na? Ie? Wyt ti'n drewi? Na? O, da iawn. Be? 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 Reit, so, dydi Jed yn amlwg methu clywed fi. Yr seleb neu person, dylse pawb wybod. Achos bod ni'n dod o'r sios fynydd. Dwi'n mynd i bigo heddwyn. Iawn, Jed, barod? Barod? Heddwyn. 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 Un rownd bach arall, so ni dau wedi cael yn gywir mor belled. Enjoyo'r canna, mae'n enjoyo'r canna. Fi am ddewis actor, fi'n meddwl. Mae'n eitha hir, felly fydd hi'n anodd. Sir Anthony Hopkins. This guy. Sir Anthony Hopkins. Troiadilobelys. Dyna dwi'n weld. Right, okay. Troiadilobelys. Sir... Sean. Sir? Troi. Dwi ddim yn helpu bod fi o'r de a ti o'r gogledd. Mae ceg ni'n symud yn wahanol fyd. So Acen. Acen. Gallu deall hwnna? Sir Anthony Hopkins.
Mae'n eitha hir. Dwi'n literally fel joy at the opera. Sir Sir Anthony Anthony Hopkins. Hopkins. Yes! Un mwy gwaith I fi, achos bod fi'n joio sio gymryd. Ie, mae'n really hwyl. Mae'n hwyl, mae'n hwyl. Dwi'n meddwl fydd yr un yma yn anodd I ddarllen. Dwi'n meddwl. Ond falle bod fi wrong. Iawn? Cool, iawn. Catherine Zeta-Jones. Okay. Catherine Zeta-Jones. Os wyt ti'n gwybod hwn, na I actually sgrechian. Dwi'n eto. Rhywbeth dda. Catherine Zeta-Jones. Arthur. Arthur? Arthur. Catherine. Arthur. Catherine Zeta-Jones. Arthur. Carol Parry Jones. Na, agos. Oh my gosh. Catherine. Mae da fi'r diwedd, Jones. Yeah, Jones. Catherine Zeta-Jones. Catherine Zeta-Jones! Yeah! Ti mor dda yn y gêm ma! Sut ti mor dda? Sut wyt ti mor dda? Hwna ni, de? So, oedd o'n hwyl, de? Nes I rili Gobeithio na chi guys joio hefyd. Gofwch I tanysgrifio I PopT, thumbs up ar y fideo, a gadw bod I fi a Elin a be ddewch chi feddwl am y fideo yma. Ond ewch draw I Gemau Gamma I gweld llwyth o'r fideos fyna. Mae Elin a'r dau boys arall yn neud yn gwych. Diolch yn fawr. Na I weld chi guys yn y fideo nesaf, ond tan hynny, cha-cha! Bye-bye!